Tini koktoma huijak phai sok phaikha Wanjirok bai Tripurajwk Rompherejak mani thangnai 14 tarik October 2021 ni salo koktomani bisingtui saimankha osamutai nai nogo kifil furu lama o Wanjirok bai Tripurajwk Rompherejak kha Wanjirok ni mongongkha Sajal Das Buttu Das Juggo Faidi hingke chung khanai laigano party mungno tui tamtama ongkha Tripurajwk ni khuktui chung mela nai phaiha oro Durga Puja nai phaiha lamao bathau ha asuke ching tribe ro photongo mang nukla bang bai chole pai no thang tongkha chombo no phaini ge kla khru tham phaikha boro Wansa ro am chungna ka sokha anke ani dol bu chongwei khai thangkha ang anomayok thangha aro anoron tina ha boro anoron tina ye tang soro tang sapai ha pa no sut pos ko ni ha po sut ke mas ko ya khu a Wansa ro ke khro tham botu sojol joggo bang khro tha ano akhe tang sa ha asuke ma tere maha ke phaiye to se ha asuka ang khai thangkha ajang tola bai par ke tola bai thang ye ang roko khlai pai ke bar ichi anorom phai pi ha to se ye rom phaiye asuka po tang sa phinang kha ang no chi ya uno so no ya to po bai ha u ya usui po khu ha asuke ya usura bai pai no kutai ro no pa bang no chi kho pai ha asuke juta ro busko ha thapra bu jai ke khu se phung ye thapra ro bure ha bang Wansa ro bang khru tham asuke khai tha ha borok tere ron yan tha haike nono mohai khaimani o jugo sojol buttu obokhe o chlarok tamojat borokni tamo title ba borok tamojat tongmani o sojol buttu jugo borok Tripura sada na tamo bomahai Tripura sobo songni borok da Wansa ro Wansa ro borok tangge nono mohai buprek saprek mohai ke borok nono khainani nangkha borok ke biang ni phaimani norok ke biang ni phaimani jongkhe Amarpur mela nai phaiha borok ke line yo chompai tomo bang bai kho ha asuke jono kadule rom ha koktoma huijak rok bu chini aro phai sok paikha saimankha nijini sajak Rompherejak tongoi bo bufrek saprek khaijagoi tongoi bo phiaba tabok bo sina rongya mafa hanai rok rang puisa kisa misa rijak mabaino khana metheboi riwo hangkai bofru Tripura sarokni jengjal pai sinai naitongdi Gumudi TV choya karai